Retrouvez les pièces et l'outillage utilisés dans cette vidéo dans la description. Serrez la vis de maintien du disque à l'aide d'une clé à cliquer et d'un embout Torx de 30. Débranchez le connecteur du témoin d'usure. Retirez le bouchon de protection. Dévissez les coulisseaux avec une clé à cliquer et un embout à laine de 7 mm. Déposez l'étrier et les plaquettes, puis suspendez l'étrier à l'amortisseur. Puis retirez la vis et déposez le disque. Dévissez les 3 vis de fixation du déflecteur à l'aide d'un cliquet et d'un embout Torx de 30, puis retirez-le. Lien des produits en description. Comparez l'ancien déflecteur avec le nouveau. Ils doivent être identiques avant le remontage. Nettoyez soigneusement les surfaces en contact à l'aide d'une brosse métallique et d'un dégraissant afin d'éliminer les résidus et la corrosion. Après le nettoyage, appliquez une fine couche de graisse cuivrée sur les surfaces de contact pour limiter la corrosion et faciliter les futurs démontages. Engagez la vis à la main puis terminez le serrage avec un cliquet et un embout Torx de 30. Lien des produits en description. Comparez le nouveau disque avec l'ancien. Vérifiez qu'il soit identique avant le remontage. Lien des produits en description. Positionnez le disque sur le moyeu et alignez les trous de fixation. Vérifiez que les nouvelles plaquettes correspondent aux anciennes et identifiez leur position de montage. La plaquette intérieure et la plaquette extérieure ne sont pas toujours identiques. Lien des produits en description. Montez les nouvelles plaquettes en respectant leur position de montage. La plaquette équipée du témoin d'usure se place côté intérieur. Appliquez ensuite une fine couche de graisse cuivrée sur les surfaces de contact avant de les mettre en place. Lien des produits en description. Appliquez une fine couche de graisse cuivrée sur les colonnettes, puis remettez l'étrier en place. Serrez les fixations avec une clé à cliquer et un embout à laine de 7 mm. Appuyez plusieurs fois sur la pédale de frein pour remettre les plaquettes en contact avec le disque. Déverrouillez le clip à l'aide d'un tournevis plat, puis rebranchez le connecteur du témoin d'usure de plaquettes. Lien des produits en description. Remettez la roue en place et engagez les boulons à la main. Lien des produits en description. Reposez le véhicule au sol. Puis terminez le serrage à la clé dynamométrique au couple constructeur de 120 Nm. Lien des produits en description. Installez les caches de protection des boulons de roue.